Voy a decir algo que puede incomodarte. Hay un momento en la vida en el que te das cuenta de que tu propio hijo ya no te habla como un hijo, te habla como un extraño, como alguien que ya no te ve. Yo tengo 74 años y tardé toda una vida en entender algo que ojalá alguien me hubiera dicho antes. Porque hay frases que cuando salen de la boca de tus hijos no son simples palabras, son advertencias, advertencias de que algo se rompió, de que el amor dejó de ser respeto. Recuerdo el día en que lo entendí. Estábamos en mi casa y uno de ellos me miró como si yo ya no importara, como si fuera un estorbo. Y en ese momento algo dentro de mí se rompió, porque no fue lo que dijo, fue cómo lo dijo. Esa frialdad, esa distancia. Eso no aparece de la nada, se construye poco a poco y muchas veces no lo quieres ver, porque aceptar eso duele. Nadie te prepara para esto. Nadie te dice que después de los 60, los hijos por los que lo diste todo pueden ser quienes más te lastimen. Y lo peor es que el mundo te dice que lo aguantes, que entiendas, que sigas dando, como si ser madre significara desaparecer. Pero no, yo ya no creo en eso, porque hay cosas que tus hijos dicen que no son discusiones, son señales, señales de que tu dignidad se está perdiendo, y si no las ves a tiempo, te vas perdiendo tú. Por eso hoy voy a hablarte de esas frases, las que duelen, pero son reales, y sobre todo, cuándo tienes que levantarte y alejarte, no para dejar de amar, sino para dejar de destruirte. Porque a veces alejarte de tus propios hijos es la única forma de salvar lo poco que queda de ti. La primera verdad, la primera frase que debería hacerte detenerte es esta: después de todo lo que hice por tu culpa, me debes esto. Sí, así, sin vergüenza, como si el amor fuera una deuda. Yo la escuché y todavía la siento, como un golpe en el pecho. No fue la situación, fue lo que había detrás. Yo dudé, solo dudé, y eso bastó. Su cara cambió, esa mezcla de rabia y resentimiento, esa que tú ya has visto, pero preferiste ignorar. Y entonces lo dijo: después de todo lo que pasé por tu culpa, me debes esto. En ese momento entendí algo que me tomó años aceptar. Esa frase no habla del pasado, habla de control. Porque lo que realmente te están diciendo es esto: tu amor no fue un regalo, fue una deuda. Cada sacrificio, cada noche sin dormir, cada cosa que hiciste por amor, ahora se convierte en una cuenta pendiente y te la están cobrando. Tal vez ya lo sentiste, esa sensación de nunca ser suficiente, de estar siempre en falta, y eso duele más de lo que parece, porque te atrapa en una dinámica donde siempre eres la culpable. Yo intenté explicarme, intenté justificarme, incluso pedí perdón, otra vez. ¿Y sabes qué pasó? Pidió más. Porque cuando aceptas esa lógica, nunca termina. Por eso escúchame bien. Cuando escuches esa frase, no te defiendas, no te justifiques. Respira y di algo que cambia todo. Mi amor no es una deuda. Y luego te levantas, aunque te duela, y te vas. No porque no te importe, sino porque por fin te estás importando a ti. Porque el amor de verdad
no se cobra. La segunda verdad, la segunda frase que parece pequeña, pero destruye algo muy profundo, es esta: ya estás muy mayor para entender. Dicha con una sonrisa, como si no fuera un ataque, pero lo es, y es peligrosa, porque no grita, pero te borra. Yo la escuché muchas veces, en cosas simples, opiniones, decisiones, formas de ver la vida, y durante mucho tiempo lo acepté. Pensé que tal vez era verdad, que ya no entendía, que mi tiempo había pasado, y sin darme cuenta empecé a callarme. Dejé de opinar, dejé de participar, dejé de ser para no molestar. Tal vez tú también lo hiciste, te hiciste pequeña para no incomodar, y eso duele, porque no es solo silencio, es desaparición. Pero un día entendí algo que lo cambió todo. No estaban hablando de mi capacidad, estaban hablando de mi valor. Porque cuando alguien te dice eso, lo que realmente dice es: no importas. Y eso es una mentira. Ser mayor no te hace menos, te hace más consciente, más fuerte, más profunda. Has vivido cosas que ellos aún no entienden. Eso no es estar desactualizada, eso es tener sabiduría. Pero nadie lo dice, porque es más fácil callarte que escucharte. Entonces dime, ¿cuántas veces te hiciste pequeña para que otros se sintieran grandes? Yo lo hice durante años y me costó caro. Porque cada vez que te reduces, enseñas cómo deben tratarte y aprenden rápido. Por eso, cuando escuches esa frase otra vez, no sonrías, no te encojas, míralos y di algo que incomoda, pero es verdad. Mi edad no me quita valor, me da perspectiva. No necesitas que lo acepten, pero sí necesitas que lo respeten. Y si no pueden hacerlo, te vas, porque quedarte donde te hacen invisible es dejar de existir poco a poco. La tercera verdad, la tercera frase que parece independencia, pero no lo es esta: si no me ayudas, lo haré sin ti. Suena fuerte, suena decidida, pero no es independencia. Es una amenaza, es alguien diciéndote: haz lo que quiero o pierdes tu lugar en mi vida. Y eso toca algo muy profundo, el miedo a perder a tus hijos. Yo viví así durante años. Cada vez que dudaba, cada vez que intentaba poner un límite, aparecía esa frase, dicha con calma, pero cargada de algo que se siente: déjalo, lo hago sola. Pero no era libertad, era castigo, era una forma de hacerme sentir que estaba fallando. Tal vez ya lo sentiste, ese nudo en el estómago, esa urgencia de decir sí, aunque quieras decir no, porque piensas: si no cedo, se va a alejar. Y entonces cedes, otra vez y otra más, hasta que un día entiendes algo doloroso. Eso no es amor, es miedo, es vivir negociando el vínculo para que no te abandonen. Y eso te rompe por dentro, porque el amor no debería sentirse así, no debería ponerte contra la pared, pero nadie te lo dice porque cuesta aceptarlo. Yo tardé años en verlo, porque verlo significaba cambiar, y cambiar duele. Pero un día me cansé de vivir con miedo, me cansé de sentir que tenía que ganarme mi lugar, porque escúchame bien, tú no tienes que ganarte el derecho a ser madre, no tienes que negociar amor. Así que la próxima vez no corras a salvar la situación,
respira y di algo que cambia todo. Te amo, pero no voy a decidir desde el miedo a perderte. Y luego guarda silencio. No expliques, no te justifiques. Si se alejan, déjalos, porque quien se queda solo cuando cedes, nunca se estaba quedando por amor. La cuarta verdad, la frase que te encadena a una culpa que nunca termina, es esta: tú eres la razón por la que soy así. Esta duele de una forma diferente, porque toca algo muy profundo, el deseo de haber sido una buena madre. Yo la escuché y durante mucho tiempo le creí. Empecé a recordar todo, cada error, cada momento en que no supe qué hacer, cada vez que fui humana, y dentro de mí empecé a construir una lista de fallas, pensando, tal vez tiene razón, tal vez todo es culpa mía, y eso te aplasta, porque no puedes volver atrás, no puedes rehacer la historia, no puedes convertirte en la madre perfecta, porque esa madre no existe, nunca existió. Pero nadie te dice eso, nadie te dice que criar a un hijo también es equivocarse, también es fallar, y aún así amar. Pero aquí está lo que me tomó años entender. Tu hijo creció, tomó decisiones, eligió caminos, y llega un momento en el que ya no eres responsable de lo que hace con su vida. Pero culparte es más fácil, porque mientras tú cargas con todo, ellos no tienen que hacerse cargo de nada. Tal vez ya lo sentiste, esa necesidad de pedir perdón, incluso cuando ya diste todo. Y eso no es amor, es culpa convertida en cadena. Por eso escúchame bien, sí, cometiste errores, yo también, todas lo hicimos, pero eso no te convierte en la causa permanente de la vida de otro adulto. Así que cuando escuches esa frase, no entres ahí otra vez, respira y di algo que te libera. Hice lo mejor que pude, lo demás es tu responsabilidad. Y luego te vas, porque quedarte en esa culpa es condenarte a pedir perdón toda la vida. La quinta verdad, la frase que no solo duele, sino que borra toda tu historia, es esta: nunca me amaste de verdad. Si alguna vez escuchaste eso, lo siento, porque esa frase no hiere, aniquila, borra años, todo lo que hiciste queda reducido a nada. Yo la escuché y recuerdo el silencio que vino después, ese momento en el que no sabes qué decir, porque no hay defensa posible. Porque dime, ¿cómo se demuestra un amor que ya fue dado? No se puede, y ahí está la trampa. Porque cuando alguien dice eso, no busca entender, busca herir, busca golpear donde más duele. Tal vez ya lo sentiste, esa desesperación por explicar, por recordar todo lo que hiciste. Yo caí en eso. Intenté justificarme, recordar, explicar, como si el amor necesitara pruebas. Y eso te desgasta, porque estás intentando convencer a alguien que ya decidió no ver. Pero escúchame bien, que no lo reconozcan no significa que no fue real. Tu amor existió, fue imperfecto, pero fue amor, y no tienes que demostrarlo. Así que cuando escuches esa frase, no entres en ese juego. Respira y di: yo sé lo que di, no voy a discutirlo. Y luego te vas, porque hay batallas
que no se ganan explicando, se ganan soltando. La sexta verdad, la frase diseñada para hacerte dudar de ti misma, es esta: estás exagerando. O peor, estás siendo dramática, dicha con una sonrisa, como si lo que sientes no fuera importante. Yo la escuché muchas veces. Cada vez que intentaba expresar algo, la respuesta era la misma: no es para tanto, siempre exageras. Y poco a poco empecé a dudar de mí, a preguntarme si estaba sintiendo mal, si el problema era yo. Y eso es lo que buscan, que dudes, que te calles, que dejes de confiar en lo que sientes, porque alguien que no confía en sí mismo es fácil de controlar. Tal vez ya lo viviste, ese miedo a hablar por parecer demasiado, y eso duele, porque no solo te silencian, te desconectan de ti. Pero escúchame bien, tus emociones no necesitan permiso, son válidas. Cuando alguien te dice que exageras, no te está ayudando, te está invalidando, está diciendo que tu realidad no importa, y eso no es amor. Así que la próxima vez no te justifiques, respira y di algo simple pero firme. Lo que siento es válido, nada más, y luego te vas, porque quedarte donde te hacen dudar de ti es empezar a perderte. La séptima verdad, la más peligrosa de todas, es esta: el problema eres tú necesitas ayuda. Esto no es preocupación, es manipulación, porque aparece justo cuando intentas poner un límite, cuando dices no, cuando finalmente hablas, y en lugar de escucharte, te convierten en el problema. Mamá, no estás bien, deberías hablar con alguien, y de pronto ya no estás hablando de lo que te hicieron, estás defendiéndote a ti misma. ¿Ves lo que pasó? Cambian el foco, te confunden, te hacen dudar. Yo pasé por eso, y es aterrador, porque llega un momento en el que ya no sabes si confiar en ti, en lo que viste, en lo que sentiste, y cuando pierdes eso, te pierdes completamente. Pero escúchame bien, hacerte dudar de ti misma para evitar responsabilidad, eso es manipulación, no es cuidado, es control. Así que cuando escuches esa frase, detente, respira y vuelve a ti, a lo que viviste, y vi algo que te ancla. Sé lo que viví y confío en mí. Nada más, no expliques, porque no buscan entender, buscan confundirte, y tú ya no estás para eso. Y entonces te vas, antes de empezar a creer una versión de ti que no es real. Ojalá alguien me hubiera dicho todo esto antes, a los 50, a los 60, y no tan tarde. Pero aquí estoy, diciéndotelo a ti, porque tal vez todavía estás a tiempo. Si escuchaste alguna de estas frases, no estás loca, no estás exagerando, estás viendo la realidad, y eso, aunque duela, es el comienzo, porque amar no significa soportarlo todo, no significa desaparecer, no significa aceptar que te rompan solo porque vienen de tus propios hijos. El amor también tiene límites, también tiene dignidad. Y llega un momento en el que dices, hasta aquí. No tienes que cortar todo, pero sí tienes que dejar de permitir, de tolerar, de justificar. Levántate,
Aléjate de lo que te duele, de lo que te hace sentir menos. Tal vez cambien, tal vez no, pero hay algo que sí va a pasar. Vas a volver a ti, a tu paz, a tu valor, a tu dignidad. Y eso ya es suficiente, porque la verdad no siempre es bonita, pero es necesaria. Y ojalá, de verdad, ojalá alguien me hubiera dicho esto antes.